To, aphrangsi pini nanglitum aphan kevang apot nanglitum akero pilo. Nelitum pini isi akenangsot kachingvai pon alamthe ke lapulo, nelitum CC hoi pen sitame right apart heloving vang amatsi secretary ap atum aphan sitame khobor chepilongle sita nelitum det seta dak mass joining kebiji aphuthak pusi nelitum pini asapso mane yukitip hisap kachingvai dolo. Lasi la mass joining ke kebiji along nelitum monit bang ko-an pen kepachetong ponsi kemeji ma ke-unji ma pu lahai bidi sore kechepachoi ponsi pini nelitum labangso yukitip bang kedo. Lasi nelitum anuttin la PS secretary president atum aphansi nelitum adai daito chepi ponlo. Lasi labangso mass joining along ke-ongdung armu ke 200 pen 300 abak nelitum kejoinji aphansi anuttin a PS secretary president aphan ta nelitum CC hoi pen choningri dun thulo. Lasi adim abang ke nelitum ladak Dolamara open stage alongsi dopo, la playground along. Lasi atarik abang normal nelitum hot pon pelang. Si nelitum tangka poisa kachirung cherek nangji pen alam dokok lang pusi nelitum la CC atum pen amo kevangji arnisi ako la mass joining ji alam abang ke ko-an arnisi ke-unji ma laso abang ke pangdak ponpo. Lasi pini abang ke la-an avelo. Okay. Benang pali thek apot. Lasi nelitum pini ladak tongsekot pen nelitum kechingvai ke lalo. Kedamtang Central Committee pen nelitum aphan nangpingkhat isi hini laso a direction ateng pen kechingki chingvaiji aphansi nelitum pini ladak a PS tin pen pule pupe setame la kechetong an lapu Eastern part anat nelitum chetonglo. Lasi kechingvai ke lalo. Nelitum non kevangji MP election aphuthak kosonsi ongdung pen nelitum APHLC a party vote kechepalongji ma, kechepahai thekji ma, laso aphuthak ta kechingki chingvai dolo. Lasi non nelitum angton isi Duarbagori along PS do-an pen kechingvaiji do. Setame non abang ke nelitum Duarbagori ke kedo cheloving vang apotsi pini chetong-edet, lasi nelitum non kechingvai belek dolang. Lasi chingvai thu pamepo. Lasi halaso ahut, election ahut, kedamtang election an setame party atum keklem kedam setame ladak free and fair election, lason a voting system avedet titi. Laso apotsi la agent setame non do abang ke nelitum APHLC pen setame agent kedodun nangji, laso aphuthak tame nelitum dak siki chipi dolo. Kosonsi mane proxy vote mat kejok longledet nangji ma, lahai aphuthak ta chethan cheparelo. Lapen rigging avedet nangji, ingsamjin pen vote jok long nangji, lahai aphuthak ta nelitum chingki chethan chepare. Lalo isi abang ke. Lapen ke nelitum la APHLC aphan, nelitum APHLC party ke keduk party saide, baduta hem keplang crorepoti, lakhpoti, hajarpoti puta ave. Laso apotsi non nelitum MP election ahut ke ilitum Karbi atum ke pupu setame, non setame khei longri ajoine, hemprek ajoine ke tangka maha nangne, ilitum election chepahai nangji pusi nelitum ta ningje konglo. Ilitum election haidetlote ilitum kenangji an setame ilitum methang rideng si dopo pu laso alam ta chethan thanlo. Setame election apor nanglerok pote ilitum Karbi atum ke tangka maha chehangdet. Lasi halaso setame nelitum komane kove om aphan kepachoji aphan, balangso joi pajunji aphan setame nelitum ajakong ave. Laso apotsi nelitum la non kechingvai ke lalo member fees. Member fees puke bang lake nelitum abang ke direct kechirapdunlo. Member fees pensi nelitum abang la MP along ko-an ma constituency isi along nelitum kechirung kecherek setame tangka maha setame laso pensi nelitum MP election ahut setame a constituency pen tin pen setame chirung cherekdunpo, chirapdunpo pusi nelitum laso ke kosonsi ilitum chirapdun thekji ma, laso aphuthak ta kechingvailo. Lapen ke ako isi adunthu abang ke lalo, nelitum a PS tin women wing chesengji aphan kosonsi ilitum so-arlo atum aphan setame ilitum rat chari ajakong along nangpachirap nangpachetongdun thekji ma, laso aphuthak setame nelitum kechingvai chingsai pon do. Lasi ilitum pinsodet atumsi rat chari klemvong nangji pu kali. Lasi so-arlo jongsi ave pute ilitum pinso atum setame keklem kedam iri isi avedet, ikeng isi avedet, laso ason dokok. Athema so-arlo atum setame jakong kedo, bidi kedo atum do-o. Laso apotsi so-arlo atum pen sitame jakong herang bidi sere ke-enpon nangkok apotsi, laso apotsi nelitum a-PS tin along sitame so-arlo atum aphan la women wing kesengji aphan, committee kesengji aphan ta pini nelitum chingvaiponlo. Lapen ke non kechingvaiponthu lastly abang ke lalo, nelitum la committee atum sitame keklem kedam la arong arong along sitame arong tin nelitum kosonsi mane campaign kedam pen rat atum aphan amek kepaphrang dam thekji ma, laso aputhak he cheroktok pen kosonsi nelitum hadak bidi sere kepidam thekji ma, laso aputhak ta nelitum chingvaiponlo. Lake village torch program nelitum enponlo. Athema non nelitum jong hele chethan dam sitame, nelitum Karbi Anglong district longlo pu pen ke Karbi atum abang ke kechesorsor dampo alam di lake ahok alam si chethan dam nangkok. Ilitum a Sixth Schedule power abang ke ilitum ke longle pip joi. Badu ta laso Sixth Schedule power ke kiphurji aphan ning hanghe. Ba laso a Sixth Schedule power ke ale dopik, je khei aphan, longri aphan lapen ke ilitum keduk kesung pen kechepajokji atovar lo, pen ilitum constituency right lo pu badu ta chinidam abang ave. Sitame non ilitum Ajai sir, IAS retire abang ilitum aphan Karbi Anglong atok ano heme jangre kebi kethe sarpi sarpo atum aphan sitame non amek paphranglo. Labang ke ilitum choro re te un-e. Lake badu a-leader ta chipindak un-e je netum si Sixth Schedule ke amek kepaphrang, ba netum si Karbi akhei aphan lahai aron atang kethan pu badu ta chipindak un-e, chiparoka un-e. Athema kisuman atum Sixth Schedule go back pu kaningje atum ta dolo. Sixth Schedule ke ajakong bi-ong pu atum ta dolo. Sitame pini ajakong ke-en nangji ke kopilo pute Sixth Schedule aron ateng pen, a constitution aron ateng pen en nangji. Voter list leng thanji pusitame, patta leng thanji pusitame, ba trading license leng thanji pusitame, ilitum ke laso Sixth Schedule ke ilitum varchor un-e. Laso apotsi hala non ilitum paragraph 20 pen sitame Karbi Anglong ke Sixth Schedule area, tribal area pusitame hadak si tokdaklo. Pen paragraph 2 pen subparagraph 7 ateng pensi ilitum voter list sitame ingthanji sitame ingthan longpo. Laso apotsi penang an atum aphrang aphrang ke ilitum asar aphan ta ingnek choi abang ta dolo. Je Sixth Schedule apo lo tangho, aphu lo tangho pu kangnek choi atum abang dolo. Ta pini Karbi Anglong arat atum aphan ta choro re te un-e ako. Laso aphuthak sitame, to kedamtang an chininedetlo Sixth Schedule apower. Sitame non Karbi Anglong atok ano non APHLC atum awareness kipi pen non rat atum amek phranglo, APHLC ajakong chinilo, lasi non ke Karbi arat atum ta party alam nang ke ASDC, nang ke Congress, nang ke BJP, nang ke CPIML, nang ke APHLC pu chipupe pin pen sitame non abang ke kechito aja aklam along non abang ke vanglo. Laso apotsi ning arong lata. Pen KSA Karbi Lo Charli Asong atum sitame aphrang aphrang ke aro dopik, sitame non pen abang ke alanglitum si chipulo, pini pen ke Karbi Lo Charli Asong sitame eklai vet si dopo pusi alanglitum sitame lamchak chipiponlo, lake ilitum kurvangthu pajir nangji, alanglitum kematha thek ajakong dopo. Lason thakthak si neli non kipudamji akoi the dole. Rat chari asong atum sitame ilitum ahokpet keklem along abang ke kham khedunde nangji. Thekser, reser, ahokpet keklem leader aphan ke badu sitame ladak pasiksak dunde nangji. Non kevangji MP election sitame inut thekser aphan si pathur vet si ajakong pidun vet nangji. PF tangho, KPLT tangho, KLF tangho pu chipupe ra alanglitum sitame isivet kesisong aklam along vang pen Karbi akhei aphan amoi arbung rai kemesenji pusi neli choningri dunlo. Athema ilitum hele ke-ot asong do-an sitame isivet, Lo Charli Asong an sitame isivet, Rat Chari Asong an sitame isivet, ilitum kengkam chior lote chirap chitote ilitum kemang akam kechun chedetji amatsi akam amatsi ave ladak. Ilitum chunvekji. Laso apotsi non ilitum Karbi akhei atum an sitame kedamtang keduk kesung kephon ta melo, lasi nanglitum sitame non kevangji election abang ke mesen a-leader aphan nanglitum avote ipakpak pen chiyok pen nanglitum Karbi akhei kesung, Karbi atum komantu pen lone kemang hemprek kepalongji aphan nanglitum nangli vote ipakvet pen jakong chipidun ik tha pusi neli solangdo a-Karbi aphan, East West Dima Hasao along kedo a-Karbi an aphan sitame choningrilo. Lasi ako ning thelo, nanglitum non pen ke nanglitum sitame kematha ajakong dolo, lapen matha parsik damlo pusi neli do-an a-Karbi aphan ta neli ning thedamlo, lapen ke nanglitum ning chelarlelo, lapen nanglitum sitame keduk kesung sitame kechechak, nanglitum ko-an ne mekkri meklang pen kedo nang apot ke nanglitum sitame ning arlo si nanglitum chematha pon thekpo, ma matha pon bomlo pusi neli nanglitum do-an Karbi aphan sitame choningrisi neli lamthe la-ansi ington ik koklo, kardom.